Hi ta tsundzuka eka lembe leri nga hundza xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga DJ Mfundhisi Xikwembu xa Mike va avelane na hina swithombe swa yindlu ya vona ya ku xonga swinene, naswona hi ta tsundzuka leswaku ri eka tinqambi ta ka Gaza, DJ Mfundhisi, Solly Makamu, Benny Mayengani the President na Mapele the Boss hi van'wanyana lava nga avelana na hina swithombe swa tiyindlu ta vona ta ku xonga swinene. Se laha ka nkandziyiso lowuwani DJ Mfundhisi va hi komba vundzeni bya yindlu ya vona, laha va kombisaka leswaku ri i mali ya ku yimbelela kumbe i mali ya swa vuyimbeleri leyi va kotisaka ku va va endla swilo swa muxaka lowuwani. Hi swi bela mandla swinene. A hi voneni nkandziyiso lowuwani. Ku navela no nyikiwa swi hambane ngopfu, na kombela u swi langutisa. Ku navela no nyikiwa swi hambane ngopfu, na kombela u swi langutisa. Loko nyikiwile a ku tirhi mali, ku tirha matimba ya Xikwembu. Mini nyikiwile a ni tirhisi mali, ku tirha matimba ya Xikwembu. U navela mina u kuma tshwaxaxani, na humesa mali ni ya zamazama. Swi nge fambelani u nga nyikiwangi, na ku byela n'wana mali. Swi nge fambelani u nga nyikiwangi, na ku byela n'wana mali. Na ku byela n'wana mali. Swi nge fambelani u nga nyikiwangi, no ku byela n'wana bava. Hikuva u navela mina u kuma tshwaxaxani, na humesa mali ni ya zama. Ndambavisa malo.